Danki pa keda ku nos i awor nos promé informenan di Kòrsou. Den situashon pa ku e karta ku Minister di Salubridat a manda pa SBZV, yen palabra ta ser bisá manera Ministerio Públiko, denunsia, echo kastigabel i por menshoná mas. Analista polítiko Luigi Faneyte ta duna un splikashon di na ki momentu Ministerio Públiko por òf ta kai aden. Den momento ku e minister mes no a entregá su retiro, Laga nos bisa cruza plenchi, manera nan ta bisa den boca di pueblo, of cu pa medio di un mocion di desconfianza Parlamento no tin un mayoria pa bah'é, cualke individuo por entrega un keho na OM contra di e minister. Tin un base legal pa loke ta trata esey. OM mes tambe por kuminsá amsalve un persekushon kontra e minister. Dikon? Pasobra e minister su intento tabata ta pa opstruí ehekushon di un veredikto, eigenlijk dos veredikto di korte, pasobra ultimo di bintikuater di ougùstus ta un tussentijdse vonnis, pues tambe ta un veredikto, ku e minister a trata di opstruí un veredikto den proseso òf den pleno ehekushon ku ta netamente kobra bèk e sènnan ku korte a dikta ku en bèrdat a wòrdu malversá dor di e tres miembronan menshoná den e veredikto i kompania di un di nan ku a fungi komo accountant. Pues esei ta posibel, si. Tambe Faneyte ta splika ku no ta un miembro di parlamento, gobièrnu òf oposishon so por hasi un denunsia, pero kualke suidadano komun i koriente di Kòrsou por hasi esaki ku konsekuensia ku Ministerio Públiko mester habri un investigashon. Tambe por hasi un keho. OM por kuminsá, laga nos bisa ku un persekushon, esta si e minister keda tambe den funshon. Pues ta wak promé di mes a base di tres polítika kaminda bo tin e separashon di e tres podernan, e poder hudisial, e poder ehekutivo ku e poder legislativo. Ta tene kuenta promé si dentro di e poder ehekutivo mes di kua minister ta pertenesé, pues gabinete, gobièrnu, ministerat, si eiden mes nan ta tuma medida. Pues uno, n'e minister mes. Dos, si e poder legislativo, pues parlamento, e ora ei na su beurt ta tuma medida pa medio di un mocion di desconfiansa y si esey no tuma lugar y e minister keda den su funcion ehecutivo, OM por cuminsa un persecucion contra di e minister. Ambtshalve no ta importa sea ke la ba of ke la keda sinta y cualke individuo ciudadano di Corsou Tambe por entregá un keho na OM kontra di e minister a base di kua OM por inisiá tambe ora ei un investigashon pa yega na un persekushon. Riba e spekulashon ku miembronan di koalishon lo no vota pro, Parlamento no bini ku moshon i ku esei lo spar e minister, Faneyte ta bisa lo siguiente. Sí, tin indikashonnan kaba den un matutino ku a sali awe minta ku Ta spar e minister pasobra partnernan di koalishon a yega na e desishon ei ku nan ta disidí pa no vota pro e moshon di deskonfiansa ku lo bai wòrdu sigur entregá dor di miembronan di oposishon, loke ta un señal hopi robes direkshon pa pueblo di Kòrsou pero tambe pa imágen di gobièrnu no solamente lokal pero tambe den Reino. Mirando e ora ei ku bo ta duna e indikashon ku bo ta suport e ora ei kualke intento pa opstruí veredikto di korte den proseso ku ta algu hopi peligroso. I tur hende ta tende tambe kiko por ta e posibel motibunan ku a hiba e minister pa intentá pa medio di un karta dirigí na e dos miembronan di direktiva di e fundashon awor aki ku ta fungi komo likidores, vereffenaars, pasobra ta den likides e fundashon ta awor aki den un proseso di likidashon. Pues, e ta un señal hopi robes, mirando ku e minister a aktua en pugna ku diferente interes tambe. Uno, interes di e propio fundashon kontra di su statutonan, kontra di interes públiko, pues pasobra ta tratando di fondonan públiko, ta sèn di gobièrnu. Tambe e kódigo di corporate governance, esei tambe minister a violá dor di pretendé ku tin outoridat pa bisa e miembronan di direktiva kiko nan tin ku hasi. E minister a violá simplemente tambe kódigonan étiko di kondukta komo minister i tambe di bon gobernashon i el a obstruí òf a trata di obstruí veredikto di korte den proseso dor di su intento. Ke men di e minister a aktua en pugna di sigur kuater pa sinku diferente nivel di kua si polítikamente no tin konsekuensia mará na esei, anto mi ta kere e gobièrnu mes ta bezig ta seyando eigenlijk su futuro sigur ku un próksimo elekshon for di awor aki. Personal di duana ta hopi preokupá ku e partisipashon di minister di Finansas, Javier Silvania, ku Kòrsou ta haña refuerso di duaneronan hulandes. Segun Raymond Margarita di ABVO, duaneronan na Kòrsou no a risibí ningun partisipashon òf informashon ofisial di e desishon aki. Asina ki ku si bo anunsiá algu den korant anto si bo bisa ku tin djesun hulandes ta biniendo abou pa drenta duana, anto dueño sa ta kiko nan ta bin hasi, di mes tur trahadó ta bira preokupado. Anto komo vakbond bo no hay informashon ni nada, bo tambe ta kuminsá puntra hey ta kiko esaki ta, pero esei ta di mes no pasobra tur hende ta puntra ta kiko nan ta bin hasi, anto nos no tin informashon di nada. Kiko e hulandes duana ta bin hasi kinana? Pero minister, minister Silvania ta bisa ku esaki e parti di informashon ta un tarea di maneho di duana. Esei ta korekto? No sa ku ta por ta, e tin rason, pero di parti maneho nos no haña niun informashon, ni di parti dje, ke men di niun hende. Ke men nos no ta hañando informashon korekto pa nos por pas'e over pa nos miembronan korektamente. Sindicato a acerca maneho tambe? No, nos si ta bay kere cu nos ta bay manda un carta den direccion di maneho. Plus e minister caminda nos lo pidi aclaracion, pasobra nos a tende minister tambe ta bisa cu el no sta na altura di tur e cosnan fey den prome reunion. Mevrouw, cuater luna tin pa cinco luna ta un reunion di 45 minuut nos ta tin cu e minister. Imposibel ku e minister pone nos. E minister a bisa si e ta bai atendé ku e asuntu di opleiding, asuntu di seladornan, duananan ku ta traha riba nan funshon. Pero e no a bai bisa, e bin bisa nos ta kon, ki ora, kon e ta bai wòrdu pagá, ki ora e opleiding ta kuminsá, ni nada. Ke men den un promé reunion nos a tin, nos ta pendiente pa e di dos reunion, nos no a tene nada. Awor si ta maneho di duana tin ku bin informá nos, Tin un kaminda entre minister i maneho ke kos no a bai manera mester ta. E sindikato tin komprenshon si pa e echo ku e duaneronan di Hulanda lo bin duna asistensia? Bo sa ki ta nos problema den pasado ku ku asistensia di Hulanda? Ta nos mes tin ku bai siña nan tur e trabou, mustra nan tur kos. Ta un kos ku e hulandes ta bin abou ta ku material. Nan tin tur tipo di material, nan tin sèn, Nan tin uniform, nan tin vest, nan tin kaiermen, nan tin tur tipo di kos. Nos no tin konsei pasobra nos gobièrnu no ta zòrg pa nos haña materialnan. Un ehèmpel simpel, ora un selador ta bai hasi un container liber, si e tin su laptop, su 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 tablet, e ta hasi su trabou masha fásil mes. Pero nos no tin eseinan, nos no tin e materialnan pa traha kuné. Nos lo kere ku nos di APFO lo bai sinta huntu den bestuur pa wak kon nos ta bai atendé pa strukturalmente nos tin informashon kiko nan ke hasi ku e organisashon. Pasobra minister ta papia ke tin un plan, pero nos den pasado ta tin un nos ta sinta den un komishon di evaluashon di duana. Kon bo tin un plan ta kana Banda di un mester evaluá e landsbesluit duana. Ke men bo tin un plan aña banda? Den pasado e landsbesluit den promé gobièrnu promé ke esaki nos a sinta ku Deloitte, maneho, gabinèt di minister, sindikatonan den un den un komishon. Awor bo tin un komishon òf ta un un un. un lugá, mi no sa ta bezig ku un plan pa duana, no, e kosnan ei ta kana asina tòg. Anto kiko sindikato, kiko e plan ta? Awe ta Dia Internashonal pa Eliminá Violensia kontra Hende Muhé. Miluska Everts ta bisa ku kompará ku aña pasá e kasonan a keda igual, pero e kantidat di abusonan seksual a oumentá. Mi por bisa ku nos, laga nos kuminsá wak e sifranan. Si nos wak sifra, mi ta kere e sifranan ta meskos ku aña pasá. Ke men pa ku kantidat di kaso eseinan si a keda mesun kos, lamentablemente. Pero ya tin otro banda bo ta bisa danki Dios nan lo a subi mas si no. Ke men esei si nos ta bisa tòg ta algu un tiki positivo. Ya pa ku kaso bèrdat nos a keda meskos ku aña pasá. Mi ta kere si tin desaroyonan serka kada organisashonnan tin desaroyonan. Si nos wak serka nos mes pa ku por ehèmpel Plan Nashonal nos a traha riba e parti di e shelternan den Karibe. Ken tin hopi desaroyonan si ku ta tumando lugá. Tambe ta kere si si ta algu positivo ku kisas nos ke mira mas, mas lié, pero ya, lamentablemente esei no ta sosodé asina. Mi ta kere kada un di e parti chikitunan pa ku desaroyo pa ku e tópiko speshal aki pa por yuda víktimanan, mi ta kere nos ta poniendo den e bon direkshon si. Manera mi a bisa ora e parti di shelter nos ta trahando riba esei pa por ehèmpel si tin ku hiba un víktima por ehèmpel di Kòrsou bai Boneiru, ni ku un ehèmpel awor aki, Esei por sosodé mas fásil, tur e medionan ta na in place pa esaki por sosodé. Mi ta kere pa ku SOA ta hasiendo hopi trabou tambe pa ku esaki, pa ku e parti di Plan Nashonal. Mi ta kere tin mayoria NGO, tambe organisashonnan di gobièrnu tambe ta trahando riba esaki si. Kada un pa nan mes. Awor aki tambe mi nos ta traha huntu ku e shelter tambe di Zorg en Herstel. Awor aki tambe nan a abri por ehèmpel un shelter apart pa e E hendenan ku ta wòrdu abusá òf pa e nan se yama nan e imigrantenan tambe ke awen tin desaroyonan si. Awor aki aña pasá nos por bisa tabatin shen sinkuenta en total pa e henter aña binti binti, awor aki nos ta banda di shen kuarenta pero ya nos falta un luna un par di dia mas ke awen ya mi ta skat tòg el a yega tòg atrobe shen sinkuenta. Mas aleu Evers ta bisa kiko ta e aktividatnan pendiente di Fundashon Yudansa pa Víktima. Mi ta kere tin hopi kos ku por hasi. Di nos parti, por ehèmpel, nos a duna e tópiko aki di abuso relashonal na skolnan, por ehèmpel. Esaki por ta ta yuda for di intikimasion pa konsientisá hóbennan kiko ta e parti di abuso relashonal òf si nan ta pasando den tambe kaba pa nan sa unda nan por kana òf promé nan por kuminsá sa rekonosé señalnan for di adelantá. Ke mester nos hasi, ke men kere kada un organisashon, kada un, sí, kada un organisashon draag nan steentje bij. Lo nos por yega pa ba e kantidat aki. Enton mi ta kere tambe pueblo en general, pa por konsientisá pueblo en general, por ta televishon, radio, etcetera, pa kiko ki balor nan mes tin komo hende en general i tambe pa no balorá bo mes pero balorá otronan tambe. Si nos wak puramente sifra so, si nos wak aña binti binti, aña binti binti unu, nos wak e temporada ku ta tin ègt e lockdown ku ta aprel, mart, Nos ta mira ku e sifranan a keda mesun kos si. Ke men si si nos por bisa, nos por bisa tambe ku e kasonan si nos a ripará aña pasá ken ku e kasonan di zedenzaken, ku abuso kon nos ta bisa, abuso seksual, eseinan si nos a ripará a subi si. Pero nos no a hasi ainda, nos ta bezig ta wak si pa hasi ègt un investigashon pa pa nos sa presis kon bin esaki a subi. Anto pa no sa so, pero pa hasi algu na esaki tambe. Si mi temporada ku nos a papia ku polis di parti KPC, nan tambe a bisa e sifranan tambe temporada di covid a keda mesun kos serka nan. Mi ta kere loke nan a ripará si tin hopi hende ta dis bèl pa duna un melding, dis pa bisa ku algu ta pasando pero no pa duna ègt un denunsia asina. Pa fundashon mes, eigenlijk den e plannan ta pa ku otro aña ku Dios ke nos ta bai fuseer, nos ta bai fuseer hunto ku Voogdijraad, GVI, IAC, ke men eigenlijk awor ku nos tin bista mas tantu riba e fusie ku bo ta haña tur e organisashonnan ta bai bira unu ori, anto esaki ta hasi e trabou mas fásil pasobra una bes un hende bin ku un kaso bo ta haña tur e organisashonnan aki dirèkt den unu ku por atendé e kaso mas lihe tambe. E ta ta kere te ainda pa medio otro aña ku Dios ke binti binti dos si. Pa komunidat mes bo ta haña tur ora i una bes ku bo ya si bo ta kada un riba su mes pa mi bai besprek e kaso souiso mi tin ku haña na telefòn pa nos bai besprek ke tur esakinan ta tuma tempu ke nos ta wak e partinan positivo ku esaki lo sosode ora i mas lihe. So ora i ta nèt e organisashonnan ku ta atendé ku ku nan bisa hende grandi abuso pa ku hende grandi ku ta nos bo ta haña voogdijraad ku esei ta pa ku mucha. Bo ta haña reclassering tambe di di hoben ora. ta pa ku e hóbennan, bisa asina. Curaçao Medical Center, CMC, a firma akuerdo ofisial ku Prinses Wilhelmina Fonds, PWF, pa por brinda sosten psikososial na pashèntnan ku kanser den CMC i nan famianan. Ku e akuerdo aki e trahadónan sosial di PWF lo tin e oportunidat pa bishitá pashèntnan durante nan proseso di atmishon i tratamentu. Un miembro di PWF lo ta presente na CMC tur djarason entre ocho or di meinta i sinku or di atardi pa asistí pashèntnan. Ta posibel pa regla un sita riba otro dianan via 461 19 98 òf info@prinseswilhelminafonds.cw. PWF a wòrdu fundá na 1949 i ta hopi envolví den promoshon di programanan di edukashon pa yuda konsientisá nos komunidat riba e diferente tipo di kanser. I televidente i oyente, laga nos pasa pa un korte komersial i ora nos regresá mas informe. Keda ku nos.